Documents tipereke pasa maduse pa 9 September. Tinali ma documents onse ndi watumizira Baton Muhango ku Blantyre kwa ma documents yo anali mzina langa. Mana mota asitepo zina lija ana saina pamwamba pa zina langa. Kwa signature yanga ndi yoti ikuziwika ndi lawyer aliyese Malawi. Chipani cha DPP chinapemphanso bwaloli kuti lichilole kusintha mfundo zake pa mulandu ndipo bwaloli lavomera. Pamene makampani ndi mabungwe pafupifupi 72 alembetsa kuti azilima chamba chopangira mankhwala, bungwe la Cannabis Regulatory Authority lati likufunika ndalama zokwana 2.1 billion kwacha kuti ligwire ntchito yake bwino. Padakali pano ku bungweli kulibeko bungweli libe maofesi yake likusowa galimoto, zipangizo zoyezera chambachi ndi katundu wa maofesi. Matthews Kasanda ali nzambiri mu ripoti ili. Wapampando wa bodi ya bungweli a Boniface Kadzamira wauza Times kuti mavuto akulu omwe bungweli likukumana nawo agawidwa pawiri. Iwo ati vuto loyamba ndi la zachuma zomwe zingathe kulepheretsa bungweli kugwira ntchito zake zina ndi zina. Akadzamira ati mwa zina bungweli likuyenera kuti ziyendera alimi achamba poonetsetsa kuti akutsatira lamulo, kulimbikitsa Amalawi pa ulimiwo komanso zoyeza zina ndi zina za sayansi. Iwo afotokozanso kuti mndondomeko ya zachuma cha dziko lino cha mchaka cha 2021 ndi 2022 bungweli lidapatsidwa ndalama yokwana 200 miliyoni kwacha yokha. Iwo afotokozanso kuti mavuto ena ndi kupeza misika yoti alimi achambachi adzagulitseko. Mwa zina chamba chomwe chizilimidwachi chizigwiritsidwa ntchito popanga mafuta ophikira, zovala komanso zipangizo zina ndi zina zomangira nyumba. Ndipo mneneri mu nduna zachuma a Williams Banda anavomereza kuti bungwe loyendetsa ntchito za ulimi wa chamba mdziko muno la Cannabis Regulatory Authority lidapatsidwa 200 miliyoni kwacha, koma iwo anati boma lionetsetsa kuti likuthandiza mokwanira pa nkhani za chuma cha bungweli. Naye mneneri mu nduna za ulimi a Gresham Lungu anati ndunawo ndozipereka popeza misika ya chamba chogwiritsa ntchito m'mafakitole popanga katundu osiyanasiyana. Akuluakulu a bungwe la National Economic Empowerment Fund ati chiwerengero cha anthu amene akubweza ngongole chakwera kuchoka pa anthu 10 pa 100 alionse mzaka zitatu zapitazi kufika pa anthu 72 mwa anthu 100 alionse. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Aram Beza wanena izi pa msonkhano wa anthu amene akuchita malonda ang'onoang'ono mchigawo cha kumpoto. Sam Kalimira ali ndi ripoti. Abeza anakuti bungwe la NEFI lugwira ntchito poonetsetsa kuna kuti lizindikitsa Malawi kuna kuti ndalama za NEFI ni za ngongole osati boma limangopereka. Abeza anakuti bungwe la NEFI lini chikhulupiriro kuti anthu omwe akubwezera ngongole zawo zomwe atenga zichititsa kuna kuti anthu ena apeze mwayi wa ngongoleyi. Komano Abeza ananena kuti palinso anthu ena omwe sakubwezabe ngongolezi ndipo anena kuti izi ndizosavomerezeka. Ena amafuna zikhole zake zimakhala zovutirapo kwambiri kwa anthu ochepawa pa mabizinesi. Nde ifeyo tikuyesetsa kuti anthu atawunikire ndipo tichepetse ziyangoyango zowatsekereza potenga ngongole kuti at least gulu lotenga ngongole muno Malawi likwere lifike pamwamba kuti tikwaniritse zofuna za boma zoti anthu adzakhale wotukuka pofika chaka cha 2063. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu kulera ku nduna za malonda alimbikanika chiwaya anati lamulo lokhudza anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono lithandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo akamafuna ngongole, kubweza ngongole kwinaku kumapanga phindu. Lamulo limeneli ndi labwino kwambiri chifukwa likutsekatseka ngati mabowo amene analipo kumbuyoku kumbali ngati mwa mmene anzathu amabizinesi ang'onoang'ono angagwirire ntchito yawo, komanso kumbali yokhudzana ndi kodi nkhani ngati za ngongole zathu kuzipeza bwanji. Ndi lamulo lomwe lilofunikira kwambiri lomwe pa mapeto pake zonse kuti nyumba ya malamulo yavomereza lamulo limeneli lizathandiza kwambiri a business. Mmodzi mwa anthu kunayinawo kumkumano wa Forest Ntakomwa anati boma liyike ndondomeko zabwino komanso zophweka zomwe zingathandizire kuna kuti anthu azipeza ngongoleyi mosavutikira. Vuto lalikulu imakhala kupanga access startup loan chifukwa choti
timayembekezera kuti ngati boma laganiza zoti lithandiza amabizinesi ang'onoang'ono malamulo otengera ngongolezo akhala osati okhwima kwambiri. bungwe la NIF analipatsa ndalama zokwana 25 biliyoni kwacha kuna kuti lipereke ngati ngongole kwa Malawi kudzera mapulogalamu osiyanasiyana. Anthu amene ali ndi madiploma amaphunziro a zamalamulo apempha komiti ya zamalamulo ku nyumba ya malamulo kuti isinthe malamulo kuti iwo azitha kuyimira anthu pa milandu. Olankhulira anthuwa a Hanif Ngundende wati kuwaletsa kugwira nawo ntchito za malamulo kuchititsa kuti anthu ena asamapeze chilungamo. Pempholi ladza iwo atakapereka kalata ya madandaulo ku nyumba ya malamulo. Odrika Palamula akufotokoza. Mukalata yomwe apereka ku nyumba ya malamulo, anthu omwe ali ndi masatifiketi ya diploma pa nkhani ya malamulo akuti kusowekera kwa anthu oyimira anthu ovutika pa milandu kukuchititsa kuti anthu asamapeze chilungamo mosavuta. Mneneri wa gululi Ngundende ati sakudziwa chifukwa chomwe opanga malamulo sadawalole kumayimira anthu pa milandu, ponena kuti pali ena omwe alibe masatifiketi koma akuyimira milandu mosavuta. Iwo apempha komiti kuti ithandizire kusintha gawo 11 la lamulo lofotokozera za maphunziro komanso kugwira ntchito zokhudza malamulo mdziko muno. Poyamba lisanasinthidwe lamulo limene likugwiritsidwa ntchito panopo, anthu amene ali ndi diploma ya law ndi amene ali degree onsewo amaloledwa kapanga practice in court. So tikufuna poona kuti kodi zimene zili zothandiza Malawi ndi chani panalinga ndi nkhani ya chuma komanso ndi anthu ambiri amene akusowekera chilungamo ndi chithandizo mabwalo athu a milandu. Wapampando wa komiti yona za malamulo Peter Dimba watsimikiza kuti komiti yawo yalandira kalatayi ndipo nkhani siyosiyana ndi pempho lomwe bungwe la Legal Aid Bureau lidapereka kuti malamulo alole kugwira ntchito ake ena kuyimira anthu pa milandu. Masabata atatu apitawo the Legal Affairs Committee takhala tikuyenda mu zigawo zonse za Malawi kumva maganizo anthu osiyanasiyana, ndipo ndikokondwa kunena kuti ma stakeholders onse kupatula kwa Malawi society ndipo kuti tikuyenera tipange zimenezo. Bungwe la Legal Aid Bureau lati pali milandu yoposera 23,000 yomwe anthu ake akuyenera kuperekera thandizo pa nkhani za malamulo. Apolisi mu mzinda wa Mzuzu mogwirizana ndi department yona za nkhalango amanga akhumbo Madise amene ndi mbusa kamba kokhala mnkhalango yotetezedwa yakaning'ina. Olankhulira apolisi mu mzinda wa Mzuzu apo Tembo wati amadise awatsegulira mlandu okhala m'malo otetezedwa. Patience Lunda ali ndi zambiri. Atembo ati oganizidwayo ndi mwini wake wa church cha Faith to Faith chomwe likulu lake linali mnkhalango yakaning'ina, ndipo akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa. Potsatira kumangidwa kwa amadise, mamembala a mpingowu anazaza ku polisi ya Mzuzu kuti akalimbikitse mtumiki wawoyo ndi mawu a Mulungu. Amadise anamanga zihema mkati mwa nkhalangoyi komwe iwo amapempherera ndi wowatsatira. Mawu awo mmodzi mwa akuluakulu ku mpingowu a Aaron Kaira anati Mulungu anawaonetsera kale zoti mtumiki wawo azamangidwa. Iwo kenako anapempha polisi komanso oyang'anira nkhalangoyi kuti avomereze mtumiki wawoyi kuti azikhalabe nkhalangoyi mpaka pamene Mulungu azawawuzire kuti achokeko. Uyu anawuzidwa ndi Mulungu kuti apite ku phiri. Nthawi yake ikakwana imene akuna utsika Mulungu amuwuzanso. Ndi anthu tonsefe mulungu pano pafe takati kupita ku phiri Mulungu akhauti zapita ndi ku phiri kumene koko. Ndipo mwe kuchika zinthu pakubwera anthu kwa Blantyre, kubwera anthu kwa Kulilongwe, anthu othandizika, anthu akuchira kumeneko. Anthu osiya uchimo kumeneko. Apolisi anatenganso katundu wa amadise omwe pakanali pano watengedwa ndi mamembala a mpingowu. Amadise amachokera mmudzi wa Madise omwe uli mdera la mfumu yayikulu Mthwalo m'boma la Mzimba. Bungwe la Save the Children mdziko muno mogwirizana ndi unduna za umoyo ukuchititsa maphunziro a masiku atatu amene atola nkhani ochokera ku nyumba zofalitsa nkhani za madera angaperekere uthenga okhudza mliri wa COVID-19 mu mzinda wa Zomba. Mkulu wa ntchito zophunzitsa anthu ku ndunawo mchigawo chakuvuma a Alvin Chidoti Phiri wati maphunzirowa
athandiza kwambiri atolankhaniwa pa ntchito yopereka uthenga oyenera okhudza matenda a COVID. Zambiri mulipotili la Lweren Mpasa limene akuwerenga Edita Soko. Aphiri adatatu la Nkhani ali ndi ntchito yayikulu yowunikira anthu zakufunikira kwa katemera komanso kupereka uthenga olondola okhudza matenda a COVID-19. Momwe kuyendera COVID-19 komanso nkhani yakatemera pali mankhani zosiyanasiyana mwina zomwe zikumapeza zikuchitika mkati mwa ndime ndi timafuna kuti tikambirane zimenezozo kuti aliyense akhale akudziwa kuti zinthu zikuyenda motani kuti anthu tikamapereka uthenga tizipereka uthenga ofanana. Mkulu woona zakayendetsedwe ka ntchito za bungwe la Save the Children ku chigawo chakummwera athokozani Bema wati maphunzirowa ndi ofunika chifukwa apereka upangiri wabwino kwa ofalitsa uthenga wa coronavirus. Kumano amene ndofunika kwambiri chifukwa tikudziwa zimene zabwera chifukwa cha COVID, makamaka ife ngati Save the Children tikukhulupirira kuti zambiri zikhudza ana ndipo tikukhulupirira kuti tikapanga mbali yathu kumbali yofikira atolankhani kuti mauthenga oyenera apita kwa anthu ambiri samwalira, anthu ambiri akalandira vaccine, anaso akhala ndi moyo wabwino. Mwaye Matewe yemwe ndi mmodzi wa atolankhani amene akuchita nawo maphunzirowa wayamikira ntchitoyi imene ithandize kupulumutsa miyoyo ya anthu. Kumano amene okhala othandiza kwa ineyo ngati mtolankhani pamene ndipite kumeneko ndoti ndikakhalanso ndi kufalisa uthenga oyenera okhudzana ndi issue imene ya COVID-19 kwa anthu moyeneranso. Gawo loyamba la maphunzirowa lalunjika kwa atolankhani a nyumba zowulutsa mawu zochokera mchigawo chakummwera. Mukuona Nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiza kupatsani nkhani ziposachedwa apa musatalikire. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Lilongwe a Monica Chang'anamuno amusankha kukhala wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo. Aebi Mathanda amene ndi phungu wa dera la Mulanje Pasani awasankha kukhala wachiwiri wawo mkomitiyi. Rebecca Chimjeka wadza ndi ripotili limene akuwerenga Matthews Kasanda. Achang'anamuno ati ndi chamtengo wapatali kukhala wapampando wa gulu la phungu a nyumba ya malamulo achizimayi. Iwo anati aphungu ndi okonzeka kutumikira madera awo kudzera mu njira zosiyanasiyana. Udindo umene udiru ndautenga ndipo sudindo wanga okha ndi udindo wa azimayi onse.
monga mwanena kale kuti azimayi onse mdziko la Malawi pamodzi ndi ana. Ine chimene ndingafotokozera azimayi ndi anawo nchonena kuti ife tikhala liwu lawo ku palamenti komanso ngakhale kunja kwa palamenti kuonetsetsa kuti nkhani zonse zimene zikukhudza amayi, atsikana ndi ana tikugwirirana limodzi. Ife timapanga malamulo ndipo pali ena amene malamulo aja amagwiritsa ntchito. Tikufuna anthu aja amene akugwiritsa ntchito malamulo aja atiuze kodi zimene akukumana nazo pa ground ndi zotani, mavuto amenewo akumana nawo, mwina malamulo aja amene timapanga sadathe kukhudzako mbali imeneyo, atiuze kuti tikatero tsono tithe kukakozanso madera amene muchamo ncholinga chino kuti amayi ndi ana azithandizika mokwanira. Wapampando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Ababla Banda anati bungwe lawo lizipereka pogwira ntchito limodzi ndi achangana momo. Abanda anafotokozanso kuti bungweli liwonesetsa pothandizira amayiwa kukhala atsogoleri ovomerezeka. Achangana momo atenga udindo kuchokera kwa Aloni Chijeri Phiri. Unduna wa zamaboma ang'ono walamula kuti akuluakulu atatu a khonsolo ya Mberwa ayambe ayima ntchito kamba kolephera kugwira bwino ntchito yawo komanso kupereka malipoti mu nthawi yake. Feston Malekezo ali ndi ripoti ili limene akuwerenga Sam Kalimira. Akalemba atsimikiza za izi omwe anapita ku khonsoloyi ndi akuluakulu ena kuchokera ku unduna zamaboma ang'ono komanso ku Government Service Commission ndi ku National Council Finance Committee. Iwo anena kuti mkulu woyendetsa ntchito ku khonsoloyi akuti amuyimika kamba kuona kuti analephera kugwira ntchito zake poonerera ndalama za khonsolo zikusakazidwa. Mkulu wa zowerengera chuma ku khonsoloyi akumuganizira kuona kuti analephera kutulutsa ripoti la zachuma mmene limayenera, ndipo yemwe amayang'anira zotolera ndalama ku khonsoloyi naye akumuganizira kuona kuti anasokoneza ndalama. Akalemba kenaka anena kuti auza makomiti atatu pa khonsolo okhudza zachuma, kulemba anthu ntchito komanso chitukuko kuona kuti ndalama zikuganizidwa kuona kuti zinasokonekera ku misika ya Ikwendeni komanso Jenda. Wapampando wa khonsolo ya Mzimba Ayolanda Ngwira anauza Times kuona kuti ndi wokondwa pa chiganizo chomwe akuluakulu ku unduna zamaboma ang'ono achita. Bwana mkubwa wa boma la Mzimba Emmanuel Bambe sadayankhulepo pa nkhani kamba kuti lamya yawo ya m'manja simapezeka titayesa kangapo konse. Bungwe la United States African Development Foundation USADF lapereka ndalama zokwana 49 million kwacha kwa amayi asanu ndi mmodzi amene amachita malonda ngati njira imodzi yopititsa patsogolo mabizinesi wawo. Polankhula pa mwambo osayinira kalata zoperekera ndalamazi, Alinda Jere omwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la United States African Development Foundation anati bungwe lawo likugwira ntchito ndi anthu ochita malonda osiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsa patsogolo miyoyo yawo. Ellen Pindani wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Matthews Kasanda. Amayiwo atsiriza maphunziro awo azamalonda pansi pa ndondomeko yotchedwa Academy of Women Entrepreneurs. Ajera ali cholinga cha maphunzirowa ndi kutukula miyoyo ya amayiwa. Ife ndifosangalala kupereka ma grant amenewa kwa anthu amenewa mabizinesi ang'onoang'ono amenewa azimayi chifukwa tikuziwazo kuti ndi chilinganizo ndithu cha boma lathuli angakhale boma la America kutukula azimayi kumadera kumene ali chifukwa tikuziwa kuti tikatukula iwowa atukulanso anthu ena chifukwa alemba ntchito anthu ena mabizinesi awo akakula ndiye kuti miyoyo yawonso ikhala miyoyo yodalirika mu dziko muno. Mneneri wa ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi Anamita Begins anati nkofunikira kwambiri kuti amayi nawonso azichita bwino pa chuma ndi cholinga chofuna kutukula chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu woona za mabizinesi ang'onoang'ono mu nduna za makampani a Jacinta Chipento anati ndondomekoyi ikuthandizira kuti dziko la Malawi lidzakwaniritse masomphenya ake a chaka cha 2063. Chilinganizo cha boma choti cholinga chathu ndikuti achinyamata ambiri azimayi ambiri athe kupeza ntchito kapena kupeza zochita zoti ziathandize pa miyoyo yawo. Grant imeneyi ikutithandizira kuti anthu amene alandira ma grant iwo atithandizira kuti alembenso ena kuti miyoyo yawo ipite patsogolo chifukwa cha kuti athandizidwa kupititsa patsogolo mabizinesi yawo.
ndondomeko yophunzitsa amayi ntchito za malonda pansi pa Academy of Women Entrepreneurs inayambika mu Novemba mchaka cha 2020. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mlandu wa chisankho wa chipani cha Democratic Progressive uyamba pa 29 mwezi uno. Bungwe loyang'anira ulimi wa chamba lati lilibe zipangizo zogwira ntchito yake, ndipo mu nkhani zina chiwerengero cha anthu amene akubweza ngongole za National Economic Empowerment Fund chakwera. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motayika ndi anzanu, valani masiki nthawi zonse, komanso kabaitseni katemera kuti mudziteteze komanso muteteze anzanu ku matenda a COVID-19. Munali ndi ine Ronald Mpaso, pitirizani kuonera wireless yakanema ya Times TTV.